Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ республикӕйы фӕзынд коронавирусӕй рынчынтӕ, цы у йӕ аххосаг? Фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын сӕрмагонд службӕтӕ ӕрывнӕлдтой бӕлӕсты къалиутӕ ӕхсӕдынмӕ. Доны хъуагдзинад тыхсын кӕны цъинагайрӕгтӕ, куыд иуварс цӕуы проблемӕ. Ӕййафынц донхӕры доны цухдзинад. Цъинагайрӕгты рагӕй тыхсын кӕны ацы проблемӕ. Къорд хаттыл ныхас цыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фӕдыл механизмты фӕлгӕтты дӕр, фӕлӕ фарст нӕма дӕр скъуыддзаг не рцыд. Цъинагайрӕгтӕ та радон хатт сӕ хъастимӕ ӕрбахатыдысты нӕ телеуынынадмӕ. Цъинагар ӕмӕ йӕм ӕввахс цы хъӕутӕ ис, уырдӕм фарон донхӕры графикмӕ гӕсгӕ цыд Тъирипоны къанауыл ӕмӕ сын фадат уыд сӕ цӕхӕрадӕттӕ афоныл ныддонхӕр кӕнынӕн. Ацас хъӕуты цӕрджытӕ сымбӕлдысты донхӕры доны цухдзинадимӕ, афтӕмӕй та цӕхӕрадӕтты донхӕр кӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у. Алаздзӕнӕн почти уже цал аз ацы проблема вӕмбӕлд именно июль-августмӕ. Курӕг стӕм дӕр нӕхи цадӕздон нӕ министримӕ Мӕргъиты Аланимӕ ныхас кодтон ӕмӕ мын бавӕрдта совместный переговортӕ дам нын Гуырдзимӕ, цӕмӕй куы ӕруадзӕд мах дӕр хӕццӕ кӕнон, дыууӕ-ӕртӕ бонмӕ ацы проблема аскъуыддзаг уыдзӕн. Кусынц адӕм цӕхӕрадӕттӕ сӕ тӕккӕ куы фӕфыдау, куы сӕ фӕтох кӕны, сӕдмӕ нӕ донӕй сӕ фесӕфын байдандзысты. Къанауы проблемӕйы фӕдыл дзырд иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ цыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фӕдыл механизмты фӕлгӕтты. Ацы фембӕлдты нӕ бӕстӕйы минӕвар Коцты Егор банысан кодта, зӕгъгӕ, донхӕры доны цухдзинад баст у Леуахи цӕугӕдоны фаг дон кӕй нӕ цӕуы, уыимӕ. В настоящий момент вода в этот канал попадает из насосных станций, которые находятся на Большой Ляхве и обслуживаются грузинским правительством, и наполняется в том числе и из реки Малая Ляхва. Если уровень реки в Малой Ляхве бывает достаточным, то Терепонский канал наполняется, хорошо наполняется, и в этом случае вода доходит до Цинагарской зоны. Ацӕугӕ азы доны ныллӕг дебеты фӕстиуӕгӕн фӕзынд проблемӕтӕ. Цъинагары хъӕуы цӕрджыты донхӕры донӕй сифтонг кӕныны нысанӕн Тъирипоны къанаумӕ дон баиу кодтой Зонгары донӕмбырдгӕнӕнӕй дӕр. Благодаря действиям, слаженным действиям, в том числе и Комитета по природным ресурсам, в большей части благодаря их действиям цинагарские жители получали поливочную воду. Мы очень надеемся, что в этом году Комитет по природным ресурсам тоже пойдет к нам навстречу. Увеличивая воду в реке Малая Ляхва, имеем возможность договориться с теми, кто открывают шлюзы на Терепонском канале, чтобы вода поступала и в Цинагарскую зону тоже. Афтӕмӕй та Цъинагары хъӕуы цӕрджытӕ зӕрдӕрыстӕй кӕсынц, сӕ цӕхӕрадӕтты кӕй ныссагътой, уыцы пъамидортӕ, джитритӕ, къабуска ӕмӕ ӕндӕр халсӕрттӕ куыд хус кӕнынц, уымӕ. Ерынкӕс нӕдонӕй тӕригъӕд стайонг садимок фӕфӕдӕмон кодта ӕмӕ нӕдонӕй куы фесӕфы ӕцӕтӕгтӕ иделестӕн, а пъамидормӕ бакӕс, уже къуымӕрӕгъӕд кӕнмӕ лыстӕгӕй баззади нӕдонӕй. Зын уавӕр ис быдырты дӕр. Хуыбылты Маирбег дыууӕ гектары ӕмӕ ӕрдӕг байтыдта нартхор, фӕлӕ донхӕры доны цухдзинады фӕстиуӕгӕн уый къӕдзныг тыллӕгмӕ не нхъӕлмӕ кӕсы. Мӕнӕ афтӕ дӕр куы ркӕса, йӕ сыф бампылди ӕмпылы. Ӕртӕккӕ дон хъӕуы, цӕмӕй йӕ нартхоры тугӕсчиу гыццыл йӕхимидӕг снӕрса кӕнӕг дӕр ӕртӕккӕ афтӕ рафтыдта. Уже йӕ пачатаг сзынди хӕрдмӕ мӕ ницы дзы ркӕндзыстӕм афтӕ. Бӕргӕ хорз нартхор у, фӕлӕ дзы ницы дон куыннӕ уа. Уӕд нын ницы афтӕ дон йӕ сыф бампылдзӕни фесӕфдзӕни иуылдӕр. Цъинагайрӕгтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, сӕ бирӕазон проблемӕ кӕд аскъуыддзаг уыдзӕн, уымӕ. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Чехойты Альдина, Цухарбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ӕфхӕрд цӕудзысты закъонмӕ гӕсгӕ наркотикон зайӕгойтӕ зайын кӕнынмӕ зӕрдӕхсайгӕ адӕймӕгты рабӕрӕг кӕныны нысанӕн уагъд цӕуынц оперативон фӕдагурӕн мадзӕлттӕ. Ныридӕгӕн ацы фӕдыздӕхӕны цы куыст баконд ӕрцыд, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Цхинвалы районы мидхъуыддӕгты управленийы уголовон фӕдагуырды хайады ӕмӕ криминалон милицийы кусджытӕ ӕнӕзакъонӕй наркотикон зайӕгойтӕ зайын кӕнынмӕ зӕрдӕхсайгӕ адӕймӕгты рабӕрӕг кӕныны нысанӕн оперативон фӕдагурӕн мадзӕлттӕ ауагътой Гудзабары хъӕуы цӕрӕг 43-аздзыд нӕлгоймаджы хӕдзаргӕрон зӕххы фадыджы. Уымӕн тас у Уголовон кодексы дыууӕ статьямӕ гӕсгӕ уголовон бӕрндзинадмӕ ӕркӕнынӕй. Ахӕм цаутӕ фӕстаг рӕстӕджы сарӕх сты, ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады къухдариуӕгад йӕ разы сывӕрдта хӕс ахӕмты ныхмӕ тох кӕныны тыххӕй. Сотрудникам ЮКОН в течение месяца на территории республики было выявлено ряд фактов незаконной культивации наркосодержащего растения конопля. По трем фактам были возбуждены уголовные дела по статье 231 УК РФ. По двум фактам были возбуждены административные дела по статье 10.5 КоАП РФ. Также на территории города Цхинвал было обнаружено 11 кустов дикорастущего растения конопля. Оперативон фӕдагурӕн мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы ма Цхинвалы районы мидхъуыддӕгты управленийы уголовон фӕдагуырды хайады кусджытӕ гӕны фондз къутӕры ссардтой Стыр комы хъӕуккаг фӕндзайаздзыд нӕлгоймаджы зӕххы фадыджы дӕр. Уымӕ уӕлдай ма оперативон кусджытӕ нӕлгоймаджы хӕдзары иу хатӕны ссардтой бахусгонд буарад, кӕцы иу бакастӕуы гӕны хуызӕн, кӕцы уӕз уыд 65 граммӕй фылдӕр. Экспертиза бабӕлвырд кодта, уый кӕй у йе сконды наркотик кӕмӕн ис, уыцы зайӕгой гӕн. Наркотикон буарадтӕ се сконды кӕмӕн ис, ахӕм зайӕгойтӕ зайын кӕныны тыххӕй нӕлгоймагӕн тас у уголовон бӕрндзинадмӕ йӕ ӕркӕнынӕй. Ацӕугӕ къуырийы Знауыры районы мидхъуыддӕгты управлени ӕмӕ криминалон милицийы кусджытӕ ӕнӕзакъонӕй наркотикон зайӕгойтӕ зайын кӕныны зӕрдӕхсайгӕ хъуыддаг рабӕрӕг кӕныны нысанӕн оперативон фӕдагурӕн мадзӕлттӕ ауагътой Знауыры районы цӕрӕг 43-аздзыд нӕлгоймаджы хӕдзаргӕрон зӕххы фадыджы. Оперативон кусджытӕ ам ссардтой ӕмӕ рахастой гӕны авд къутӕры, кӕцыты нӕлгоймаг ныссагъта ӕфсӕн бедраты. Зӕрдӕхсайгӕ адӕймаджы архайдтытӕ бӕрӕг цӕуы фыдракӕнды миниуджытӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 235-ӕм статьяйы фыццаг хаймӕ гӕсгӕ, ома йе сконды наркотикон кӕнӕ психотропон буарадтӕ кӕмӕн ис, ахӕм зайӕгойтӕ ӕнӕзакъонӕй зайын кӕнын. Ацы куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Ӕнӕзакъонӕй гӕн чи зайын кӕны ӕмӕ чи парахат кӕны, уыдон се ппӕт дӕр ӕфхӕрд ӕрцӕудзысты закъонмӕ гӕсгӕ. Черкъоты Регина, Гӕбӕраты Владимир, Сойты Зарема, информацион рауагъд абон. Фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн ӕхсӕз цӕуынц бӕлӕсты къалиутӕ, уымӕн ӕмӕ бирӕ рӕтты уый ӕппӕрцагӕй ӕндавы программӕ ӕдас горӕты куыстыл дӕр. Фӕлӕ бӕлӕстӕ ӕхсӕдыны куыст ӕххӕст кӕнгӕйӕ кусджытӕ сӕмбӕлынц цӕрджыты ӕнӕразыдзинадыл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Паддзахадон автоинспекци ӕмӕ горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕ ӕрывнӕлдтой бӕлӕстӕ ӕхсӕдынмӕ. Уыдонӕн сӕ къалиутӕ лыг цӕуынц фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн. Фӕндаджы змӕлды нысӕнттӕ сывӕрыны уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уыдон хъуамӕ зыной куыд шофыртӕм, афтӕ фистӕгӕй цӕуджытӕм дӕр. Фӕлӕ иуӕй-иу уынгтыл бӕлӕсты къалиутӕ шофырты хъыгдарынц фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд ӕххӕст кӕнынӕн. Дыууӕ къуыри дӕргъы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕмӕ горӕты администраци кусынц уынгтыл, цӕмӕйдӕриддӕр лыг кӕной бӕлӕсты къалиутӕ, уымӕн ӕмӕ уыдон къуыхцыдзинад ӕвзӕрын кӕнынц фӕндагон транспортон змӕлдӕн. Бирӕ рӕтты нӕ зынынц светофорон объекттӕ ӕмӕ фӕндагон нысӕнттӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, шофыртӕн зын вӕййы байдайы, кӕм хъӕуы, уым бауромын. Ӕмӕ афтӕмӕй та хӕлд цӕуы фӕндагон фӕтк. Фӕндаджы змӕлды нысӕнттӕ кӕй нӕ зынынц, уый ӕндавы программӕ ӕдас горӕты куыстыл дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн фадат нӕй фото ӕмӕ видеосъемка куыд ӕмбӕлы, ахӕм хуызы сисынӕн. Ацы хъуыддаг та фадат нӕ дӕтты фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд чи халы, уыдон фӕивар кӕнынӕн ӕмбӕлон гӕххӕтт рафыссынӕн. Банысан ма хъӕуы, ӕмӕ бӕлӕстӕ ӕхсӕдыны куыст ӕххӕстгӕнгӕйӕ автоинспекци ӕмӕ горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕ сӕмбӕлынц цӕрджыты ӕнӕразыдзинадыл. Бирӕтӕ разы нӕ вӕййынц сӕ хӕдзӕртты раз цы бӕлӕстӕ и, уыдон бахсӕдыныл. Нӕ горӕты цӕрджытӕ тынг нӕразыдзинад ӕвдисынц, бӕлӕстӕ кӕй лыг кӕнынц, уый тыххӕй. Курӕг уӕ дӕн нӕ горӕты цӕрджытӕй, уе мбарындзинад равдисут. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ радон хатт сидынц шофыртӕм ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджытӕм, цӕмӕй уой лӕмбынӕг ӕмӕ ӕххӕст кӕной фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд. Тедеты Роза Коцты Аида информацион рауагъд абон. Цхинвалы горӕты администрацийы ног снысангонд сӕргълӕууӕг Къадзты Гено ауагъта фыццаг ӕмбырд хайӕдтӕ, управленитӕ ӕмӕ ведомствойы дӕлбаруӕвӕг унитарон куыстуӕтты къухдариуӕггӕнджытӕ хыгъд радтой сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Администрацийы ног сӕргълӕууӕг йӕ дӕлбар кусджытӕн загъта ӕнтыстджын куысты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ сӕм ӕрсидт сӕ хӕстӕ намысджынӕй ӕххӕст кӕнынмӕ. Это наш город, мы его любим, и в этом городе мы должны навести порядок. Ногӕй та хъӕуы профилактикон мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын. Нӕ республикӕйы рабӕрӕг коронавирусы инфекцийӕ авд рынчыны. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон иууылдӕр хос кӕнынц амбулаторон ӕгъдауӕй. Иумиагӕй уавӕры тыххӕй нӕ исӕн къордӕн радзырдта нӕ бӕстӕйы сӕйраг санитарон дохтыр. Хуссар Ирыстоны та ногӕй фӕзынд коронавирус. Фӕстаг ӕртӕ къуырийы цы базгӕрӕнӕдтӕ уагъд ӕрцыд, уыдонмӕ гӕсгӕ рабӕрӕг ковид 97 рынчыны. Се ппӕт дӕр рынчын сты рог хуызы ӕмӕ хос кӕнынц амбулаторон ӕгъдауӕй. Я хочу сказать, что ковид полностью не исчез, по крайней мере, по всему миру и в России. Какой-то момент, в какой-то период у нас действительно не регистрировался ковид. Это был у нас май месяц этого года. А так мы, конечно, уже третий год продолжаем мониторить ситуацию по коронавирусной инфекции в Республике Южная Осетия. В июне у нас были выявлены два случая. И вот в июле мы уже говорим об этом, что пошел рост. Рынчынтӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уый дохтыртӕ бӕттынц адӕм улӕфӕн бынӕттӕй фӕстӕмӕ кӕй здӕхынц, уыимӕ. Сӕрдыгон активон улӕфты фӕстиуӕгӕн гӕнӕн ис ӕмӕ рынчынты нымӕц фӕфылдӕр уа цалдӕр хатты. Надо понимать, что наше население, особенно сейчас в летний сезон, сезон отпусков, практически очень многие выезжают за пределы республики. И, конечно же, потом по приезду в республику, конечно же, они ходят на работу, школьники потом пойдут в школы и так далее. И мы ожидаем тоже рост заболеваемости. Коронавирус тыхджын кӕнын райдыдта, уый тыххӕй дзурын нырма раджы у, фӕлӕ сӕйраг санитарон дохтыр банысан кодта, зӕгъгӕ, дохтыртӕ цӕттӕ сты ног уылӕнты фӕзындмӕ. Инфекцийы ныхмӕ тох кӕныны тыххӕй ифтонг сты ӕппӕтӕй дӕр. Насколько он высокий будет, я не могу об этом говорить, но, конечно же, все те меры, о которых мы постоянно говорили, меры личной гигиены, профилактические мероприятия, да, вот, каждый должен выполнять, если чувствует себя заболевшим. Дохтыртӕ сидынц республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй вирусы фыццаг симптомтӕ фӕзынгӕйӕ бахатой дохтыртӕм. Коронавирус уӕлдай тӕссаг у хистӕр кары адӕмӕн ӕмӕ уӕззау рынчын чи у, ахӕмтӕн. Коцты Марина сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй лӕмбынӕг хъусдард здахой се нӕниздзинадмӕ ӕмӕ хӕст кӕной профилактикӕйы мадзӕлттӕ. Биазырты Стелла, Чехойты Альдина, Цхуырбаты Вера. Информацион рауагъд абон. Гуырдзыстоны ныры хицауадыл стӕрхон кӕнын ӕмӕ йӕ ӕхсӕнадӕмон барадон бӕрндзинадмӕ ӕркӕнын. Уый фӕдыл нӕ бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад ӕрсидт дунейы ӕхсӕнадмӕ. Гуырдзыстон Хуссар Ирыстоны ныхмӕ цы фыдракӕндтӕ сарӕзта, уыдон хъуамӕ рох ма уой мадӕр нӕ адӕмӕй, мадӕр дунейы ӕхсӕнадӕй. Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад ныммыхуыр кодта сидт дунейы ӕхсӕнадмӕ, уӕлдайдӕр та дунейы хицауадтӕ ӕмӕ адӕмтӕм, кӕцыйы сӕм сиды, цӕмӕй сӕ хъусдард аздахой Хуссар Ирыстоны адӕмы трагикон цау, ирон адӕмы геноцидыл 100 азы сӕххӕстмӕ, кӕцыйы Гуырдзыстон сарӕзта дыууынӕм ӕнусы 1910 1920 азты. 1920 азы саразгӕ тугӕйдзаг фыдракӕндтӕн ферох кӕнӕн нӕй рӕстӕджы цыдимӕ дӕр, куыд адӕймагады ныхмӕ ацы фыдракӕндтӕн ныббарӕн нӕй, афтӕ. Сидты автортӕ сидынц, цӕмӕй ацы хъуыддагӕн рахаста тӕрхон ӕмӕ Гуырдзыстоны ныры хицауад конд ӕрцӕуа ӕхсӕнадӕмон барадон бӕрндзинадмӕ, куыд 1910 1920 азты Гуырдзыстоны хицауады фӕстагӕттӕ, афтӕ, кӕцытӕ геноцид сарӕзтой Хуссар Ирыстоны сабыр цӕрӕг ирон адӕмы ныхмӕ. Гуырдзыстоны ныры хицауадыл стӕрхон кӕнын ӕмӕ йӕ ӕхсӕнадӕмон барадон бӕрндзинадмӕ ӕркӕнын куыд большевикон Гуырдзыстоны фӕдон ӕмӕ фыдракӕндты хайадисӕг, афтӕ, кӕцытӕ Хуссар Ирыстоны сабыр цӕрӕг адӕмы ныхмӕ арӕзт ӕрцыдысты коммунистон дуджы фӕстӕ 1989-2008 азты. Ничи ферох ӕмӕ ницы ферох, адӕймагады ныхмӕ фыдракӕндтӕ нӕ зӕронд кӕнынц рӕстӕджы цыдимӕ дӕр. Сидт мыхуыр ӕрцыд 12 ӕвзагыл, уыдон нымӕцы байгонд наци организацийы официалон ӕвзӕгтыл дӕр. Коцты Зӕринӕ, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Сӕхи равдыстой аккагӕй. Хъӕрӕсе-Черкесийы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон турниры боксӕй хайад райстой Хуссар Ирыстойнаг ӕвзонг спортсментӕ дӕр. Уыдонӕн се нтыстджын архайды тыххӕй раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Радон ӕнтыст та сӕ къухы бафтыд хуссарирыстойнаг боксертӕн. Уыдон рамбылдтой ӕртӕ сызгъӕрин ӕмӕ иу та бронзӕ майданы. Ӕвзонг боксертӕ сӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтой Хъӕрӕсе-Черкесийы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнрегионалон турниры. Ерысты хайад райстой 200 спортсменӕй фылдӕр, кӕцытӕ уыдысты Цӕгат Кавказы федералон зылдӕй. Нӕ тренертӕй сӕ иу Дзигойты Ацӕмӕз куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕвзонг спортсментӕ акодтой тынг хорз тохтӕ. 12 после 17 соревнований-та намашыдыстам Húsöfarasztás первый место бацахстам иу бронза. Ane Иван Габараеван 72 кило 2010 годма год магасга тенгештер дисменджа дичи диспитойте хена фахабис. Мама маштер бузныг фӕнды президентӕн Алан Эдуардовичӕн ашыпайшконам. Факашти шамай шамай витехема мама ма фӕнды ноджы зӕгъын стыр бузныг Ӕхсарӕн уый дӕр фӕкасти шамай машинӕты шамай салама сывӕллӕтты командо кӕнӕм. Не спортсментӕй сӕ иу Тамаз Багаури акодта дыууӕ тохы ӕмӕ фӕуӕлахиз Ставрополь ӕмӕ Черкесскы минӕвӕрттыл. Финалон тохы уымӕн йӕ ныхмӕлӕууӕг уыд Черкесскӕй ӕмӕ Тамаз рингӕй рахызт уӕлахиздзауӕй. Уый архайдта 31 килограммы уӕзы категорийы. Дыууӕ хӕлар кодтон ма, дыууӕтӕ дӕр рамбылдтон ма первый место ӕрцахстон. Финалы дыккаг раундӕй рамбылдтон технический нокаутӕй. Нӕ командӕйы сконды уыд фараст спортсмены. Уыдонӕн сӕ тренертӕ сты Дзигойты Ацӕмӕз, Куымӕридтаты Родион, Гӕбӕраты Гамлет ӕмӕ Бестауты Чермен. Спортсментӕй сӕ иу у Дзауы районӕй. Дзауы поселочы боксы секци кӕд рагӕй нӕ архайы, уӕддӕр йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ныридӕгӕн ӕвдисынц хорз ӕнтыстытӕ. Гобозты Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фыццӕгӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 15 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 21 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 21 ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.